Для сказки мы сделаем журавля. Я думаю, вы узнали, какая сказка.